Tikulandireni pano pa Times mpulogalamu ina ya Tikudziweni. Mpulogalamu yathu ya lero tikufuna timudziwe munthu wina ameneyi timudziwe tsopano lero. Timangomudziwa mwina dzina lake, mmene timamuonera, timamumvera, koma tifuna timudziwe ofesi imene amakhala ngati mneneri kapena kuti prophet. Ndiye mpulogalamu ya lero ndikucheza ndi bambo Trevor Kautsire amene ndiye dzina lawo, komano tifuna tiwadziwe ngati mneneri. Ndiye mukhale pomwepo mumve kuti mpulogalamu ya lero tiwadziwa bwanji bambo Trevor Kautsire. Bambo Kautsire muli bwanji? Ndili bwino kaya inu ana. Tili bwino. Ndayamba ndi dzina loti bambo chifukwa inu ndinu Trevor Kautsire momwemwe zona. Ndiye komanso ndinu mneneri. Pa Chingerezi mati bwanji kuti? Prophet. Ndiye mpulogalamu ya lero ndifuna tikudziwe ninuyo ngati Trevor, ngati mneneri, komanso tione magawo ena amene inuyo muli. Chabwino. Ndiye poyamba tinene kuti kamana kuti Trevor Kautsire timanena ndani? Chabwino. Ine choyamba Nankhuni ndikuthokozeni pondibweretsa pa program yanu ino, chifukwa mwayi umenewo anthu ambiri amaufuna. Zikomo kwambiri. Timadziwa kuti tikayankhula pano sitinayankhule ndi mpingo wathu wonse omwe, koma tayankhula ndi Malawi yense. Dziko lonse la Malawi. Ine ndine Trevor Kautsire, mwana woyamba mbanja la bambo ndi mayi Kautsire. Mbanja mwathu nabadamo ana atatu, ine woyamba. Bambo amachokera kuti? Bambo ndakudedza kuntakataka. Mayi ndakuchikwawa pa Nkhate. Chabwino. Ndithu. Moti mmapita akweti? Kwambiri. Chifukwa chomwe kutchula kuti ndiye munabadwa ana angati? Tinabadwa ana atatu. Chabwino. Khala woyamba, wachiwiri ndi mnyamata Charles, wachitatu omaliza ndi mtsikana Caroline. Chabwino. Ndithu. Maphunziro anu munachitapo sukulu kapena? Sukulu ndinachitapo. Ndaphunzira malo osiyanasiyana. Tinayambira kumkaka pa St. Anzathu munapita kuya kumkaka? St. chani imene? Pa St. Pius. Okay. Tinayambira pa St. Pius, kenaka nadzabwera pa Chitawira standard 1 kumanka choncho pala heda chidengu. Kenaka napita ku Darabu, masukulu ena ndi ena mulilongwemu patsoka Nkanasi. Kenaka nomene timafika no kuma secondary mu ndimene nabwerano pa Blantyre commercial. Nthawi imeneyo inali pa Lachikuji. Yes, Blantyre. Ndimene namulandira Yesu mu form 1. Kenaka tachoka pamene paja nakachitaso sukulu ku South End. Kenaka kodi South End si sukulu maphunzira azungu amwenye? Yongosakaniza. Yosakaniza. Ndiye form 1 pana form 4 naphunzira kumeneko ku South End. Komano form 5 ndi form 6 naphunzira ku St. Andrews. Kunyambadwe. Skulu ya azungu iso. Timatero. Zisomo zinalipo ndi. Then tamaliza kumene kuja ndinapita no ku University of Massachusetts ku Boston. Kumeneko ndi siku America kamene? Ndi kumeneko ndi ku America. Ndithu. Ndiye kuti amene ndiye Trevor Kautsire. Amene ndiye Trevor Kautsire. Chabwino. Kodi ndiye timuone Trevor Kautsire ngati mneneri. Kodi uneneri umachita apply, chimachitika nje kuti munthu kale mneneri kapena chimayamba ndi umakhala mbusa kenako mneneri kapena chimakhala bwanji? Chabwino. Chimene chimachitika, munthu chimene Mulungu anakuyitanira chimakhala chomwecho. Ngati anakuyitanira kukhala mneneri, umakhala mneneri. Koma pamatenga nthawi kuchoka pa mbusa amene timamudziwira ku Malawi kuno kuti uzindikire zinthu zija. Pali ena amwayi amene anadziwa mwachangu, ndi pali ena amene anadziwa mochedwa kuti koma tungakhala anthu amangonditchula kuti mbusa, koma gawo langa lenileni ndila uneneri. Okay, ndiye munatisiyanise pamenepo. Kusiyana kwake kumakhala kotani? Tikamati awo ndi abusa, awo ndi aneneri, zimasiyana bwanji? Chabwino. Pali mayitanidwe 5 ngati ndisakulakwitsa. Chabwino. Pali apostle, pali prophet, pali pastor, pali evangelist, pali teacher. Okay. Magawo amene munthu umayitanidwa pamoyo wako ndi magawo 5 amenewo. Amakutana ndi Mulungu. Palibenso mayitanidwe ena amene unganene kuti anditane ndikakhale wa praise team. Zimene ziya ni mphatso zothandizira. Koma ma offices. Oimba beru pa chalichi. Zimene ndi zothandizira kuti zinthu ziziyenda pa mpingo. Koma ma office alipo 5 amenewo. Chabwino. Ndi nthawi zina munthu umayambira kumbuyo, kenaka nkumaza zindikira kuti mwa ine muli zochuluka kuposa zimene anthu amaona kapena anthu amazidziwa.
andikawirikawiri zimatengera munthu wina wa mulungu kuti achizindikire chinthu chankunota komanso tu mkatimu muli mphatso yakuti ndiye ungathe kuyitanidwa magawo onse 5 watu one time ukhala nazo zimenezo zikhoza kutheka chifukwa mulungu ali ndi njira zake. Yes. Koma tsopano it is very unlikely kuti munthu akhoza kuyitanidwa as a prophet yemweyonso as an apostle yemweyonso as a teacher. Ndipo vuta chifukwa office iliyonse ili ndi zochuluka zimene imapanga demand kuchokera kwa munthuyo. Ndithu. Chabwino ndiye munthu wapita ku Boston ku America timayembekeza kuti ndimukhala bank manager. Zoyembekezera kwa ifeyo. Ndiye munthu upita ku Boston ku America ubwere ukhale mneneri ku Malawi. Chinachitika ndi chani? Chabwino. Ine ndinamulandira Yesu Kristu chaka cha 1990. Zimenezo kunena kuti munabona born again. Mawu acha amatero bona. 1990. Kuchokera nthawi imeneyo ndinadziwiratu pamene spiritual father anga amene ali achimwemwe chiwaka pano ali ku Botswana. Yes. Ndinadziwiratu kuti munthu une ndayitanidwa ku utumiki. Ndiye panali kukokana ku skulu utumiki. Skulu utumiki. Komabe ndimadziwa kuti in the end kumamaliziro kwache udzakhala utumiki. Koma chifukwa chona kuti nthawi zina zache machalichi mukapena mautumimu tili ndi anthu amene skulu sanachite. Ndiye munthu umatha kuona kuna kuti koma kutumikirawo ku munthu yali ndimayitanidwe koma mwina skulu sanatipite nayo patsogolo. Ndiye wina ukuyankhulawo si uzimu ndi umbuli. Ndiye anandilimbikitsa kuti yayi ndipo funika kuti muchitebe skulu mpaka na pamene mungafikirepo. Kuti mukayima nkumatumikira anthu asamaone ngati kuti munalowa mu utumiki chifukwa kuti skulu simunachita. Ndithu. Ndiye kuti pali kulumikizana pakati pa kuphunzira skulu ndi ulosi kapena prophetic kapena utumiki. Ndizofunika kwa basi. Sikuti mulungu sangakuyankhule osapita ku skulu. Koma pali kumvetsetsa kwa zinthu zina kumene skulu imatha kuthangatira. For example, munthu kakauti unapita ku skulu komanso wayitanidwa ku office ya uneneri. Umatha kusiyanitsa ziphunzitso kuti I think iyi ndi doctrine koma munthuyu chinyamunyamu cha Eliya changontenga basi ndiye wayankhula zinthu mopitirira mu Yesu koma sakanenera kufika yapo Nde skulu ija imatha ndithu kukuunikira kuti umvetsetse. Tikafika kumbali ya kumva mawu ifa Bible lija pali zimene zinalembedwa mmene muja ngati history ndiye pali gawo lina la uzimu momwe muja. Anthu ambiri tikamawerenga Bible makamaka azitumiki ife timaliwerenga mwa uzimu timayiwalira the historical aspect of it. Gawo la mbiri. Mbiri yake ya Bible lija. Ngakhale mbiri ya anenera amene. Ndiye ndichifukwa maona nthawi zambiri masiku ano azineneri ndikutapa kutaya. Koma mutati mukhale pansi kumva chiphunzitso zimene zikutuluka pakamwa pawo mukhoza kunditsimikizira kuna kuti pali zina umatha kuna kuti chabwino munthu yakuoneka kuti ndi mulungu anamuyitana. Koma khangati akusakaniza katunduyu ndi zinthu zina zimene zikuchokera mu umbuli chabe. Mwapamva penepo chabwino. Ndiye skulu imathangatira kuti munthu umvetsetse the subject matter kuti mulungu akuti chani. Kodi ndikakayima pagulu izi nditha kukayankhula anthu akumvera. Ndaonapo ine anthu akulumbiritsitsa kuti sindizapitanso kwa aneneri anandiyimika pagulu kukamba zinthu zakuchipinda kwanga pagulu anali ndi uneneri uja ukhoza kukhala kuti unalidwa kwa mulungu koma mmene unapangidwa deliver mwina wina akhozaona kuti iyayi sinanga mzimu ukakufikira iyayi. Kuteroko mutakhala kuti inu muli ndi uneneri wa ine pano ubulosi simungandipase pakanema pano iyayi zimatengera ndi uneneri wache. Pali uneneri wina umene ndikhoza kutengerani kuseri kuti Nankhuni khalani apa tikambitsane mulungu akuti mwakuti. Koma pali uneneri wina umene ndikhoza kupatsani pano ndikufuna ndikupatseninso ni uneneri pompano chifukwa zisomozo zilipo. Ineyo Nankhuni ndifuna ndikuuzeni chilungamo. Zinthu zimene mulungu anayika mwa inu sizinayambe kutumphuka iyayi. Dziko la Malawi langoona nuntsu weniweni wa chimene mulungu anayika mwa inu kuthekera kwanu mphatso zanu. Koma munthu wina aliyense amakhala ndi nthawi yake amatha kuyenda mu njira zowawa zokhoma. Anthu ndikumaona kuti munthuyo ali ndi kuthekera koma mwayi osamutsegukira iyayi. Chifukwa chani? Imakhala nthawi. Mulaliki chapter cha 3 verse 1 kumatsika mmusi akuti chilichonse chili ndi nthawi. Ndine ndifuna ndikupatseni uneneri kuti nthawi yanu ikubwera ndipo yatsala pang'ono.
imene Malawi adzadziwe chimene chili mwa inu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndathokoza kwa basi. Ndiye tibwerere kwa inu ngati mneneri tsopano. Kodi uneneri umachokera kuti? Uneneri kapena mawu onenerawa ngati amene mmanenera inewo amachokera kuti? Uneneri umachokera kwa Mulungu. Malingaliro a Mulungu amene amawayika m'maganizo a mneneri. Mu mtima mwa mneneri. Eti mawu aja akabwera koyamba nthawi zina munthu umatha kusokoneza ndi maganizo ako. Koma pamene pamafunika kukhwima mu uzimu. Ndifake ndimanena kuti munthu sunga badwenso mwatsopano dzulo lero nkumanenera pakhoza kukhala chiopsezo. Chifukwa sungathe kusiyanitsa kuti kodi ndi Mulungu kapena maganizo anga. Okay, ndiye tiyelekeze kuti inuyo mmasiyanisa bwanji kuti uyakulankhula ndi Mulungu, awa ni maganizo ine Trevor Kautsire. Chabwino. Chifukwa chonena kuti mwina mwache Mulungu ndayenda naye zaka 29. Talowa 2019 ndi zaka 29 ndikutumikira. Mwina ndili ndika advantage kuona kuti ndaona malingaliro anga, ndaona malingaliro a Mulungu. Eti chimene chimachitika nchonena kuti liwu lija likabwera kuchokera kwa Mulungu. One, ine for example ndikakhala ndikutumikira ndimatha pompaja kuyamba kudwala ngati dzulo lomwe tili kuchalichi. Mwendo wanga unangogwidwa dzanzi. Andi ndinadziwa kuti dzanzi ili silanga silinabwere nalo kuchokera ku nyumba. Koma wina wache pano ali ndi dzanzi. Ndipo nditaperekera uneneri uja anthu about 6 anabwera kutsogolo. Onse mwendo vuto pomwepo. So liwu lija likabwera limabwera ngati ganizo, koma ganizo lokuti sungathe kulipanga ignore. Maganizo anga ndimatha kuwapanga ignore. Pamene liwu lochokera kwa Mulungu ukalipanga ignore, iweyo umasowa mtendere. Limabweranso ndikubweranso. Komanso china mmene ungadziwire kuti liwu ndi la Mulungu limakhala in line ndi mawu a Mulungu. Mukazamva uneneri umene sukukhudzana pena paliponse ndi mawu ake a Mulungu chimene akunena, kapena zikumveka ngati zikutsutsana, umene usuneneri wa Mulungu. Ndiye pali njira ndithu zingapo zimene munthu amene wakhala wayitanidwa ndi mugawo limene atha kudziwa kuti mawuwa ndi mawu ochokera kwa Mulungu. Chabwino, muku pano pa Times tikucheza ndi Prophet Trevor Kautsire, ndipo tikuwadziwa mu programu ino ya Tikudziweni. Mukhale pomwepo kuti mumve kuti kodi tidziwa zambiri zotani za iwowa mneneri Trevor Kautsire. Mneneri Trevor Kautsire, tsopano tiuzeni utumiki wanu. Muli ndi mpingo kapena mumagwira ndi ena ake kapena mumangoyendayenda ngati ongoyendayenda? Ayi ndithu munthu une ndikutsogolera mpingo umatchedwa ndi dzina lakuti Miracle Ministries International, MMI. Miracle Ministries International. Kusonyeza kuti umakhuzananso ndi zozizwa ndi zamphamvu. Tsopano zozizwa ndi zamphamvuzi ndi uneneri zimayenda bwanji, zimagwirizana bwanji? Chabwino. Kapena musanayankhe mukutumikira kuti? Ife mpingo wa Miracle Ministries International ambiri amadziwa kuti tinali ku Radisson, koma tasuntha mwezi wa November, meti mayamba November, pakadali pano tikupezekera ku Namiwawa International Private Schools ku Kabula. Pakatikati pa Namiwawa ndi kuchemusa uko. Dr. Wilima anamanga skulu yabwino kwa basi. Ndiye muli kumeneko? Ndiye tili kumeneko. Chabwino. Ndiye tatiuzeni kulumikizana kwa Trevor munthu, Trevor neneri, Trevor ochita zozizwa. Chabwino. Choyamba nenene chonchi. Maitanidwe ena aliwonse amakhala ndi mphatso zache. Ineyo mphatso zimene ndaziona kwambiri zikuchita pa moyo wanga ndi mphatso ya machiritso. Mphatso ya kuboleza zinthu zachuma. Zozizwa za mitundu yosiyana-siyana. Mulungu akamuyitana munthu uja amakhala mmodzi. Eti kuyenda ndi Ambuye kapena kuyenda ndi Yesu Khristu ndi mayendedwe ameneno umakhala ukuzisonkhanitsa iweyo bwinobwino mwini wache. Kuti kodi ineyo monga munthu kapena ineyo monga mtumiki kapena uchita zozizwa ndizizipanga hando bwanji. Vuto lalikulu kwambiri simayitanidwe iyayi. Koma chifukwa kuti Mulungu amayitana munthu wa nyama, munthu wa zifoko, munthu oganiza ngati wina aliyense, kuyenda ndi Yesu Khristu
ndikuyenda no kumene umakhalano ukulimbana kuti maganizo angawa ndiganize ngati Yesu Khristu, mayendedwe angawa ndiyende ngati Yesu Khristu. Koma zimene sizimapanga affect maitanidwe yako iyayi. Kodi zozizwa zija amapanga ndi Trevor Kautsire kapena ndi Yesu? Zozizwa zija amalamula ndi Mulungu kuti zichitike, koma zikamachitika pamalo amakhala akupanga ndi mtumiki uja. Nthawi zina zake mwina chifukwa chodzichepetsa timanena kuti yayi sindine ndi Mulungu, koma kunena zoona amayala dzanja ndi munthu wa Mulungu. Moti mukamanena kuti ine zimakhala zili zoona, osati mukulakwitsa kuti muzinena kuti Yesu akuti, koma mukamanena kuti ine Trevor ndikukuchirisa iwe. Palibe kusokoneka pene paja. Zinthu zimachitika mu dzina la Yesu Khristu. Mwachitsanzo ukamampempherera munthu kuti alandire machiritso, umanena kuti ndikukupempherera mu dzina la Yesu Khristu. Ineyo Trevor ndikukupempherera iwe mu dzina la Yesu Khristu. Koma chifukwa chani nanga inu mumatchuka kwambiri kuposa Yesuyo? Chimene chimachitika monga ndanena kuti Mulungu amayitana anthu anyama, anthu azifoko. Nthawi zina zake munthu ukayamba kuchita zinthu zazikulu, umayamba achinyamata amati majuisi, kuzimva majuisi kuti mwina atu ndikanyamata kakuntakataka kamene kakutani, mwina ndikuthekera kwanga, mwina ndi skulu nnachita ichi, mwina nkachizungu kamene ndikumathyolaka kopanda makoma, kopanda ma full stop. Ndiye chimene chimachitika nchonena kuti umunthu uja umayamba kukula mwa iwe. Ndizija mmaona kuna kuti kupita ku chalichi Yesu mukamumva katatu, koma dzina la profeti pakamwa pa wina aliyense. Profeti pakamwa pa wina aliyense. Kumakhala kuti nawo umunthu ujano wayamba kukula, Mulungu wayamba kuchepa, andi mapeto ache amakhala woopsa. Chifukwa mu zonse amanena kuti Mulungu akule, ife tichepe. Nanga kunkhani ya makobiri, mukanenera mmalandiraponso makobiri? Uneneri ndi waulere. Bible limanena kuti kwa ulere mwalandira, kwa ulere perekani. Koma pamapezeka nthawi zina zache kuti munthu wamupatsa uneneri ovuta kwa basi, ndiye iye uja wasunthika, abusa ndikudalitseni, chifukwa simukudziwa zimene uneneri wanu wachita. Koma zinthu zimene sizimenera kuti zikhazikike ngati lamulo, kuti ngati mukufuna uneneri pabwere envelope. Kaya mukufuna uneneri wa 2 years nde envelope yake ikhale yokhuthala. Kaya mukufuna zichitike mwachangu nde ineneperebe. Zimene ziyasizimalirayi ndalama. Mutakhala kuti munthu mwanenera inuyo ngati Trevor Kautsire, munthu chandikuchita bwino, iyo chosabwera kuzakuthokozani, inu mungamve bwanji? Ine haleluya basi. Ineyo zabwinobwino. Ndipo zimene zachitika dzaka zonsezi, andi mneneri wina anachita kundiuza kuti Kautsire iwe ndaona kuti suzalemera. Chifukwa anzako timachajiratu. Ndenga tikuyenda mbali chonchi, anthu they will abuse your gift. Koma penepo ndi pamene ndinadziwa kunena kuti even atumikife ndife atumiki osiyana. Pali ena amachaja, ena samachaja. Komanso tisapite kutali. Ineyo ndalandirapo anthu kubwera kukhala mmene takhalira apamo, ndikuyika blank check apa, kunena kuti munthu wa Mulungu akuti chani. Kutanthauza kuti mukanenera zoyenerazo, palembedwa maziro ovuta. Koma ngati akugula uneneri. Ngati akugula uneneri. Ndiye chifukwa kuti moyo umalira zambiri. Ndifake maona maprofeti ena amanena kuti cheke chimene chisichibwereranso nthumba iyayi. Ndiye umausema pompaja based on information imene ukudziwa za munthu uja. Mutati muone mauneneri ambiri amakhala very vague. Kodi kuti ampatsa wina aliyense ndithu iyayi ugwira uneneri. Ndiye kuti inu ngati Trevor Kautsire palinso ena amene mmati mukamaona mmaona kuti awasaneneri enieni? Nankhuni funso limenelo ndilopatsa chidwi komanso lovuta. Koma kunena chilungamo, na munthu ngati wayitanidwa, Mulungu ukuyenda ndi Mulungu, umatha kudziwa kuti izi ndi zachinyengo, izi si za Mulungu. Koma tsono kuti uyime pa gome ndikunena kuti auje sakupanga za Mulungu, anthu angokukhwacha kunena kuti awatu ndi nsanje. Nanga ngati iwo amatha bwanji iwo satani osapanga. Koma kunena chilungamo, munthu wina aliyense wa Mulungu amatha kuona zinthu ndikuziwa kuti apapa makamaka munthu wakhala kuti unaphunzira baibulo, umadziwa mmene Mulungu amachitira zinthu zache, sizimavuta kudziwa. Koma nkhosa zimene zapsinjika, zikufuna mayankho, zikufuna pemphero, zikufuna uneneri, ndi zimene zimakhala pa chiopsezo chifukwa zimangopita ndi chikhulupiriro. Zimamveka kuti inu ngati Trevor Kautsire akuti you lead a very expensive life.
akuti zovala zanu zodula moyo wanu wapamwamba ndalama mmazitenga kuti ngati mukunena kuti utumiki wanu siwakulu kwambiri ndiponso simukakamiza ndipereka ndalama inu ndalama mmazitenga kuti zochitira kumakhala moyo imene mmakhala wabwino wapamwamba. Chabwino, funso labwino. Anankhuni pali mawu ena aka achizungu amene ndinaamva ndili ku skulu amanena kuti you must dress the way you want to be addressed. Chabwino. Udzivala monga mmene ukufunira anthu akulankhulire ndi kukuonera. Ine ndinachimanga kuyambira kalekale kuti olonyengo zanga zitakhala zowawa chotani mavalidwe anga sazasintha iyayi. Sindizavala mooneka kuti koma munthu wa Mulungu jande wakwapuka. Ndife kuti timayesera kumeta kununkhira kuchena kuti tisapereke chitonzo kwa dzina la Mulungu iyayi. Zimene simuona kuti zimaonesa ngati kuti ndine munthu wadama wonyada iyayi. Chifukwaso the opposite ikhozanso kutichitira osatichitira ubwino. Kuonekaso ngati munthu waumve ukayima kumalalikira chifukwa anthu kunja kuno amatisefa azitumikife. Akamuona wina kuti amene uja sindingakakhale pasi pa chiphunzitso chache. Koma akabwera ndikupeza kuti munthu uyu anapita ku university. Munthu uyu chizungu chimene akuyankhula chokhathamira kuposa cha inechi. Chingandiletse ndi chani kukamvera chimene afuna alankhule. Ndiye timasefedwa. Ndiye nthawi zina zake zimatichitira ubwino kuti tikafikire malo ena amene anzathu sangafikire chifukwa chakuchepekedwa. Tapeza information kuti mukumapangapo ndale inuyo kuchipani cha UTM. Anakuwuzani ndi Mulungu. Chabwino. Kapena amene ndi Trevor Kautsire osati Trevor Prophet. Sitikamba kwambiri za ndalezo tingofati zoti Trevor akupanga ndale ndi Trevor Kautsire kapena Trevor mneneri. Kumbukirani ndanena kuti Mulungu akamuyitana munthu amakhala munthu mmodzi. Yes, munanena ndithu. Ndisanayankhe ndinene mawu awo. Anankhuni munthu wina aliyense dziko lapansi pano amakhala ndi choice. Amakhala ndi decision. Kaya ndi mbusa, kaya ndi mneneri, kaya ndi apostol, kaya ndi mphunzitsi. Kutereku zisankho zimene zikubwera ku Malawi mumeye muno wina aliyense mumtima mwake ali ndi chisankho. Kungoti kwa anthu a Mulungufe mwina sitimanena kuopa kugawanitsa mpingo. Ndiye mmaona azibusa ayayi tingopemphera kuti chifuniro cha Mulungu chichitike koma mkati mwawo akudziwa kuti iwo akanakonda wakuti atawina. Chimene ine ndapanga ndi chisomo cha Yehova ndikungobwera poyera nkunena kuti ineyo chimene ndakhala ndikukhulupirira zaka zonsezi chimene ndakhala ndikupempherera ndikuti achinyamata apatsidwe mpata wokuti alamule. Tinkauzidwa kuti anyamata ndatsogolera amawa choncho dzaka nkumapita anthu nkumapanga graduate mmapole mmachanko koma osapatsidwa mpata. Mabwana ali kakakaka pa maudindo mmakampanemo. Ndiye ine nditapemphera ndinaona kuti munthu wadzukayo a Vice President Saulos Klaus Chilima ndinaona kuti 1 ndi wachinyamata, 2 machitidwe ake a ntchito ali ndi chiyembekezo chosintha zinthu m'Malawi muno. Ndiye ine ndinabwera poyera ndikunena kuti ineyo zimene ndakhala ndikuzikhulupirira ndikuzipempherera zikuoneka ngati kuti zilimo mwa munthu uyu. Bwanji ndiyime naye, bwanji ndipemphere naye, bwanji ndimulimbikitse. Ndifike mukumandiona ndikumathamanga ndithu kupemphera kupita uku ndi uku kupanga za ndale kudziwitsa dziko la Malawi kuti ineyo ngati munthu ndasankha kuti ndiyime pamenepa. Ndiye kuti ameneyo ndi Trevor Kautsire ngati munthu. Ameneyo ndi Trevor Kautsire ngati munthu oyitanidwa ndi Mulungu. Koma sali mneneri ku UTM. Iyayi. Tsono sali mneneri ku UTM. Chakumva ndi bwino. Komano ambuye akakulankhulani mupereka uneneri wa chisankho cha 20 chimene chichi cha May. Tsopano pamene osati pano pa iyayi. Koma ku UTM kwanu mutha kwalongosolera Mulungu akakulankhulani. Zimene zitachitike. Pali zinthu zambiri zimene zimakambidwa behind closed doors. Yes. Ndi muchanena kuti pali mauneneri ena umapereka pa gulu ena mmatengerana kumbali. Uneneri ngati umenewu si uneneri oseweretsa iyayi. Chifukwa mukupereka uneneri kukhoza kusintha malingaliro a anthu zimene amalingalira. Nanga neneri wanena kuti Mulungu wasankha. Ndiye mupezeka kuti anthu mwina make maganizo awo akuganiza mopotoka. Nawonso andale aona ngati kuti uyutu akufuna kupanga kuti asinthe aife akhale awo. Ndiye mauneneri ngati amenewa amafunika nzeru komanso chidziwitso chaperekedwe yake.
Ayi ndikondwere kuti munabwera mpulogalamu imeneyi kuti tikudziweni, timudziwe Trevor Kautsire, Trevor mneneri, Trevor mulosi, ndipo takudziwani mpulogalamu imeneyi. Tikadzakhalanso ndi nthawi ina inu Akautsire tidzakuitana kuti tidzacheze. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Nankhuni chifukwa chotiyitana ku programu yanuyi. Tathokoza. Zikomo. Ndi mmene tachezera mpulogalamu ya tikudziweni, timacheza ndi mneneri Trevor Kautsire. Ndikuti mukhale ndi tsiku lopambana. Munali ndi ine Aubrey Nankhuni. Mwakoma nonse. Zikomo.